Nagomba mwengurukire rero abamenyeshamakuru ku bikorwa nyamukuru bikurikira. Mu gushira mu ngiro ubumenyi n'ubuhinga mwize n'ubwo musanganywe, mu kuba ikiraro gihuza abatora, abitoza n'abajejwe gutunganya amatora, mu gukurikiza amategeko n'impanuro, mu kwitangira bidasanzwe igikorwa mwari mushinzwe, ukuntu mwakoranye n'abandi bose bari bajejwe ibikorwa bitandukanye mu bijanye n'amatora. Mwarakoze igikorwa c'iteka, ndabasabe mwikomera amashi. Ninjiye mw'idonido, nagomba rero ndabashimira ukuntu mwashize mu ngiro ubumenyi n'ubuhinga mwigishijwe n'ubwo musanganywe. Mwaraye mutweretse ko inyigisho zibategurira ico gikorwa mwazifashe nka nkama. Na kare umunyeshuri w'ubwenge si uwumva ivyigwa akabifata gusa, ariko cane cane ni uwubitahura agatako akarema ubuhinga bwo kubishira mu ngiro abijanisha n'urubuga akorerako. Mwarerekanye ko inganda zitari nke n'umwiherero vyatunganijwe n'ubushikiranganji bwo kumenyesha amakuru n'abandi bikorana ku bwanyu bitabaye imfagusa. Mwaraye mubaye ivyabona n'ikiraro c'ivyankenerwa gikwiye hagati y'abitoza n'abatora mu kumenyekanisha imigambi y'abitoza n'ivyifuzo vy'abatora mu runani rw'intangamarara gukugurura imyiyamamazo n'imyiyamamazo nyezina. Kandi mwarahuje abatora n'umugwi wigenga w'igihugu ujejwe amatora, kuko amakenga canke insiguro zimwe zimwe abatora bari bakeneye kuri uyo mugwi kugira batore neza, mwarazishikirije uwo mugwi nawe uraheza uratanga umuco. Ngira nkenguruke kandi ukuntu mwubahirije amategeko n'akarangamutima k'umwuga, nkako twari twabibatekereye nk'impamba n'inkinzo yo gukingira urunani. Sinokwibagira gukengurukira ukuntu tutayaze amasigara cicaro, bikaba vyaragaragaye mu gushira mu ngiro impanuro n'intumbero vyubahiriza akarangamutima k'umwuga ataho mwegamiye. Reka rero ndabashimira ukuntu mwitanze mutiziganya kandi bidasanzwe mu kwemera kurara amajoro abiri n'imirango itatu ikurikirana mutagohetse, ndetse mukagamburuka mu gukora ikiringo kirenze ku cari categekanijwe ku neza y'igihugu n'abakibamwo. Mwaremeye ko uburuhe n'itiro vyanyu bisubirirwa n'umutima wo gukunda igikorwa n'igihugu. Turakenguruka kandi ukuntu mwakoranye n'abandi bose bari muri ico gikorwa, mwumvikana kandi mwuzuzanya. Aha twovuga imigambwe, abenegihugu, abajejwe umutekano, abajejwe intwaro, umugwi wigenga w'igihugu ujejwe amatora, umugwi ushinzwe kugenzura no gutunganya urunani rw'amaradiyo n'abandi. Tuboneyeho akaryo ko kubashimira. Ntitworangiza tutabamenyesheje ko mwaraye mwiteye iteka mukaritera n'ubushikiranganji mukukira ndetse n'umwuga wanyu. Mwarasubiye kutwereka ko naho mukorera mu binyamakuru bitandukanye ndetse bifise intumbero zidasa, mushobora gukora mwuzuzanya musenyera ku mugozi umwe mu runani. Mwariteye iteka muryambika igihugu cabibarutse. Mwaraye musubiye kwibatiza izina ry'ubuhizi ritazibangana, mu gihe ibindi bimenyeshamakuru bimwe bimwe vyo hanze vyariko biducira imizi y'ukuzimu mu gutangaza abatsinze amatora ataraba, bikarema ibinyoma n'ibihuha vy'ingwano mu bonse rimwe. Mwaraye mubitangaje kandi mubitsinze ku mugaragaro, nimukomere ku muheto. Reka ndangize iri jambo ndabibutsa ko amatora akibandanya, muze mukore neza kurusha. Akoba karabacitse ni umwanya wo kugacakira. Muri iki gihe, nk'uko mwamye mugamburuka kandi mubikora, mu nkunde ndabahamagarire kubandanya mutanga amakuru n'ibiganiro bifasha kunywanisha abahiganwe bose, mutaravye ibyavuye mu matora, kuko bose n'Abarundi basangiye gupfa no gukira. Mboneyeho kandi akaryo ko gukebura no kugabisha ibimenyesha amakuru, amaradiyo, imboneshakure bimwe bimwe, cyane cyane ibikoresha ubuhinga bwa none, kwisunga amategeko n'akarangamutima bigenga umwuga mu gusuzuma neza amasoko y'inkuru bitanga, ntibigwe mu mutego wo gukwiragiza ibihuha tuzi neza inkurikizi mbi zavyo kandi atari izo gufata minenegwe.